olen Priit Halberg ja olen teinud niplispitsi juba pea 17 aastat. Et sellest nüüd juba umbes pool ainult enda mustrite järgi. Et see on tõsine ja tore looming. Ja nüüd ma täna tutvustangi teile, kuidas see protsess välja hakkab nägema. Et kõigepealt muidugi mustri idee, et tuleb joonistada siis oma mõtted paberile, arvestades seda, kuidas niplispitsi reegleid ja kuidas seda luuakse. Et siin selle töö juures, mis mul pitsipadja peal on, alustasin samuti kõigepealt mustrist, ehk siis lihtsalt joonistasin. See on selline täiesti loov töö ja muidugi kunagi ei tea ette, et jah, mustri võid ju joonistada, aga kuidas see hakkab siis reaalselt hiljem välja nägema, et siin võib olla täiesti üllatusi. Kuna tegemist on sellise niinimetatud meetripitsiga, siis ongi neid mustrilehti päris mitu. Kui hakata pitsi joonistama, siis peab lähtuma muidugi sellest, mis stiilis niplispitsi teha. Mina põhiliselt teen nõndanimetatud torsioonis. See on niisugune hästi lihtne, samas võimaldab, ütleme, selliseid ornamente, geomeetrilisi kujundeid. Ja idee on see, et tuleb endale nagu ette kujutada, et kuidas need niidid hakkavad siis ka seal pitsitöö käigus liikuma. See on nüüd selline väike sissejuhatav nii-öelda joonistus, ehk siis lihtsalt ainult nii-öelda mõtted paberile pandud, siin on parandusi, lihtsalt mingisugune idee, et kuidas nüüd võib mingi joon või kontuurniit liikuda. Iga see väike punktike tähendab tegelikult pitsi tegemisel nõela kohta. Ja igast punktist tavaliselt liigub siis 2 paari pulki, ehk siis 4 pulka. Ja erinevalt kudumisest ja heegeldamisest, kus on see liikumine ridade kaupa, siis niplispitsil on liikumine mööda diagonaale. Ma saan liikuda kas niipidi mööda diagonaale või niipidi. Mustri või joonise peal on siis ka näha see, et kus kohas ma mis nii-öelda liigutusi tegema pean. Et see on samamoodi mustri lugemine nagu heegeldamisel või kudumisel või ükskõik millise teise käsitöö tegemisel. Erinevus on nüüd see, et kui heegeldamisel ja kudumisel on see muster kõrval, siis mina teen tööd mustri peal. Ja see pool, mis on nüüd siis ülespoole, ehk siis minu poole, jääb tegelikult pahemaks pooleks ja see, mis on nüüd vastu seda pitsi mustrit, see jääb siis paremaks pooleks. Edasi on üks konkreetne arvutiprogramm, millega saab ära teha siis natuke ilusamini ja tõepoolest siis see, mis saabki selleks mustri põhjaks pitsipadja peale. Et kui nüüd need ettevalmistused on tehtud, järgmine suurem töö on siis sellesama mustri liimimine papi peale, nende nõelaaukude tegemine, sellepärast, et see on alati hea need ette teha, sest eriti kui on halb valgus, siis näha seda täpset punkti, kuhu see nõel panna, on väga keeruline, aga kui on need nõelaaugud ette ära tehtud, siis on töö palju lihtsam. Järgmine samm on siis pitsipulkade kerimine, mis on selline meditatiivne toiming täiesti, et sissejuhatus töö tegemisse sõltub siis pitsi laiusest, niidi jämedusest, pitsi enda mustrist, et kui palju neid pulki on. Siin selle padja peal on 72 paari ehk 144 pulka
ja need pulgad, nagu on näha, on ilusti-kenasti kokku pandud nagu sellises järjekorras, nagu töö tegemiseks vaja on. Kuigi inimesi võib ära ehmatada see, et padi on pulki täis, see on kosmoseteadus, siis tegelikult ei ole asi üldse keeruline, sellepärast et korraga on töös ainult 2 paari, 4 pulka. Et kui siit nüüd hakata järjest tegema, siis on ka 2 põhilist töövõtet, nii-öelda keeru tekitamine rist ja uuesti nõel ja nii ta lähebki. Saab teha igasuguseid ornamente, saab ka lihtsalt näiteks valget pitsi värvida taimedega, et oleks huvitavam, saab teha jõuluehteid, tribasid kuusele, see on üks smoki vöömeestel, see kuldne pits on naiste käekoti peale ja siis saab katsetada ka lihtsalt, ütleme, selliseid ornamente eri variantides, pitsid võivad olla värvilised, nagu see, need nelikud siin, nii et teha võib kõike. Ja kui teha enda mustri järgi, siis on ju alati see hea tunne, et see ongi ainueksemplar maailmas ja see on sinu loodud. Ja kui see kellelegi meeldib, siis teistele inimestele rõõmu valmistamine on ju super tore.